Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na msango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowe lasu la bon bwa wenge di malalanga o kalata Samuel nya boso bepasi dibwa mwemba mu londe dibwa. Ndena di malangamo e sele biso dilonge festa mwenge na tondi wa Yesu nabi wende nyam o kalata su nya mienge didongamene o somo o nomba bebweya beba na dom na moho. Na tondi wa Yesu nabi wende nyam neselenin wa ase bwambwa na bona musu ngedande di dikom la kwan kwan na to nditewa atekeyende tata. Masoma mabena wa tete ni abedi biso bonbunya. Suele biso olangale ya lango o dina la Yesu Kristo. Amen. Samuel nya boso bepasi dibwa mwemba mulonde dibwa oten e tiela bena o ponda kwang o Israel moto atabe amalate baise loba lambo amakwala ndena to jale ombowa mota miso manei ebanja nu numabela be tata na mutopeda mudi atande abela be o ponda kwang na mota miso manei. Amen. Bona tete na bona yeye ne makwasi okwala na na nsima solo o dindi wengi sanla bebeledi be mota miso manei ebe mutopeda mudi ebe tonje wenge jena nodi wele obolane o nyola bele la baboledi baloba. Na bwandi nyongi o nyungu me nje mun mwemba mukwadi no o nyola wala la baise loba lambo wala la baise loba lambo emenen na bwe na oponda kwa toso kwang kwang kana oponda Samuel ni kaita no nde ponda kwa nya ponda Samuel oponda kwang kwang wala odongamene mutopieda mudi to mota miso manei ni kaita nde wala la dongamene na kwale na loba ebanja miyodi obenno omalane ndemo ombo wao nde na mbaki na omakusa ombo wao seto jala be lao nde jala be la loba. Bona tete na bona yeye na plande ulondo mongele masu omunu mwenya mwe olongela bana baloba na bewekeli bao babenama owala obaise loba lambo owala obaise loba lambo asemi yodi benno jita asemi longma miyodi onyola betemedi be mapoye biso otonjika nyaya wuma nde jitala miyodi momene jasuka nde wele mombasan ebanja disi ben jalabe abandolo o Kristo nyana pe na wele uju wele mba momene miyodi onyola baboleri baloba bawenge Nga bena ɓá wɛlɛ́ ɓɛ̄ onyola túmbá lá lóɓa onín póndá díŋgɛ́díŋgɛ é ɗoŋgámɛ́n á tetɛ́ ná moto a ɓɛ̂n tɛ́ myédi úwɛ́lɛ́ mɔ́ na mbáki á kusánɛ́ pɛ́ mɔ́ jálabɛ́. Ndé ɓándoló kaná muléma mwé kwádi mwé nɔ́ ndé ó wala lá baísɛ lóɓa lambo ó Kristo Yesu dí seŋge bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ wonja ó ɓola níka. Toŋgoya na muká, iwiyámká, kandanɛ lá ɗá, wɛ́ŋgɛ̄ mɛ é mapúláná dí bíye ó ɓáísɛ lóɓa lambo. Jále ó mbásanedí mwáō na iwíyɛ́ na mbáki, júwɛlɛ mɔ́ ndé dí wɛlɛ́ pɛ́ ɓɛ́ nyay dí māseŋganɔ́ jálabɛ́ láō. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Nín nyay á lɔndɔ ndé Yehóva á māpúlánɔ́ na bisɔ́, na bí ŋgínya ɓemunɛ ɓá loŋgɛ́. Ɓéná ɓé māɓeŋgɛɛ́ pɛ́ ndé yambɛɛ́ eɓánjá ɓá tɛ́sɛ́ bisɔ́ pátan ómɔ́ny. Ndé dí ɓwé nyɔ́ŋgi ó júwɛlɛ mɔ́ tetɛ́ ná álabɛ́ bisɔ́. Amen. Yehóva wá ndé wé jálabɛ́, léyɛ́ bisɔ́ ŋgeá ó mbásanedí mɔ́ŋgɔ, léyɛ́ bisɔ́ ŋgeá. Ndé ɓón ɓá wɛ́ŋgɛ̄ pɛ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́ ótélɛ mɔ́ ómɔ́ny ásu, ó námsɛ bisɔ́ kata moyo mwá jɔŋgɛlɛ lásu, ndé wá ɓee bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó kwálisanɛ wá, ndé na seŋga jálabɛ́ lɔ́ŋgɔ́, ó dina lá Yesu Kristo Musungedi. Amen.